County ya Nyamira asingo kumenye n'ababwatani beche kanisa ya ELSK kura sensemeri ya North Mugrango imeye county ya Nyamira nigo barigania umuyiga buku barotota na korora buna bagenderete abaruke bagendete na masoma abo gwetera umurobiri obo buku basira irinda kweneke buna abana bali batari kwenyara na bayigo cintakana babire bakwenyorera kisemi wekirano abana abo bagosanga nigetaseni Gensoko TV nigo bairera chindoto chire barabe bagwikirania ase umuteneneri w'umurobiri yo abagakubasegeta kweneke bwango korabale omukia ase okwekonya amatuko alebosyo Mulikito Vincent Monda namange abana abo bakorokyo mogokobo isukoje kanisa ya Iyonga ELCK nigo barokiri buna mbachikobeko mukia samasomo abo ilibo ikere chindoto cyaba soboguma bugocha. My name is Josephine Kwamboko Ndieki. I school in Ekerubo Boarding Junior School. I would like to thank the church for sponsoring and offering us free education. I would like to be an oncologist, doctor of cancers. My name is John Nyangoya. I come from Nyamauru. Nafurahia kwa sababu kanisa imenisomesha katika hii kiwango. I would like to be a doctor. My name is Olfa Mola. I come from Umukirondo. I thank the judge for paying me school fees. Kwa majina ni Mary Owangwa, natoka kanisa ya Nyabosogo. Mimi nawashukuru sana kanisa kwa sababu mmetupa nafasi hii hata sisi tuweze kusoma. Kwa majina naitwa Faith Bonariri Nyamongo. Ninasoma katika shule ya Ekerubo. Nashukuru kanisa kwa sababu ya kutuwezesha kutulipia karo ya shule na tunaendelea kufanya bidii. I would like to be a doctor. Filipo abiri nero muteneni bwo muroberi yo nigatebire uyu no muroberi gwe kanisa ya Lutheran uyore no mukebo ko iremeri cinsemo cinyinge cyagusi abase bagusira abana cintakana weka bakora masomo abayigoro ariria kare twarenge kubeke michango twachangira abana cintakana ikaba igasie nkongu intubu na baraibechi kanisa tukarora buyana tigato chake a project yokorra abana babere supported because yekara mwana abere ntakana tali na abayibori nabeko ba hard umwana uyigosoma so ikanisa yetu yeke Ruteri ene project ye yamo yabebwate among each project chinde kuikera igonko barenda tore naendo gusangia twamanyana kibagendere das chinka chiabo inki bakonyora nonyana facilitation yende yechianga nabo gusangingo twara bare asenge njo ntoganeti abana na barobo baba asese society nande batware amasomo nonye nigo abayiboli babana abo tibachiti ko bisomo gokobo nigo batebire umurobiri yo basirira nene mono Elietambris kabuchabeli Nyangoya korusinta sentiro na gokire aso umurobiri bwe kanisa yangusuiri mbwato musigo mori Kirubonyamongo koru mugaka asirete naroro ko bako kwanya sase nyo na sote kanisa ya antiga na nje ngatari rororo mwana no sugumure buyambi yako kore school ninko ogeta ngoro guchoni uwangwa nanje nago kire se kanisa koruna nanyo to bako ngubu ndoje ngana bo bagendete konsira koru na omikerubo abana mugaka na asirete agantigere mechando rende noro chakero mugaka asire mungina to kunyara ibwe akikorueria matuka iyo bono gakingo ogete akingo kire kanisa ngambia mono abana abo muroberi yo gusira wiketoke ngocha bali basasima se kanisa nende mbale no mukebo bo Kristo Robina Busiboli no mwalimu bw'abana abo ekaro barasekera sikya mayigelyo ase kanisa yo nigagusegeta abana bake bali yo bo Kristo elyo bakonyeke na beire nkolera abana abakeke golikia Sunday school na ende bamanye lingana lya Nyasaye na gwetera sogochoruko ekanisa ngosirere nande gosira so mwana ore nerango asiringana lya Nyasaye umwalimu omonene bwe skuru ya Nyangoge High School Joseph Aroni nigo nera segetira abana abo ilibo beko mukyo monene samasomo abo kongibi kokoro soma kisemi nkiri kwebeko motuchioka kisemi ni gugu kibekarai motwe tigana mangana yensa mange rengere lyo bintu birengaki ebinene genda kumumanya Nyasaye botambe na mumutamere Nyasaye amatukonzi amariko kurwe gatabu kemerengani 13 ochakiri 15 nigagoteba enkoro yo muntu mungaini nigekonyora chisemi no gotokwaye nigo kogochirigia incherende chisemi nekego gekogenderia obugima nabo igo gyatinyo bwamate bwitwa mona Nyasaye nche Vincent Monda na kwariganiria ya kuranoti mukirango e county ya Nyamira.